Hơdôm thŭn či giăm anai nua dram gơnam đang hmua juăt lĕ đĭ trôn tiŏ tui jơlan pơđĭ. Tơlơi pơčuă gah nua phơn hăng lĕ pơđĭ dlông bê pioh amăng hrơi blan sui. Bruă ngă pơjing đang hmua hữu cơ glĕk lĕ dră mơneč klă hloh ră anai. Pơgop črăn gum djru mơnuih ngă hmua, lĕ pơhrŏ prăk kăk pơđĭ kơmlai. Či pơkơjăp, pơjăp dram gơnam dŏ gah kơ mơnuih mĕ yua. Ayŏng Phan Văn Hùng ƀơi thôn Thống Nhất, Bảo Hà Mòn lĕ hmâo tơlơi tŭ yua amăng dram gơnam pla pơkroh rĕ, tơl lu thŭn bĕ lĕ mĕ yua phơn hóa học. Hăng lĕ tlâo thŭn pơklĕ pơ anai ayŏng lĕ dơr phơn hữu cơ pioh pơwih brơi kơ bruă pơtăm pla kroh rĕ. Bruă anai gum djru ayŏng kŏm pơkrem prăk kăk dram gơnam đang hmua pơđĭ phơn hữu cơ, pơhrŏ hăng pơjŭ abih bruă mĕ yua phơn hóa học ia jrao bê pruih dram pla. Anai lĕ jơlan nao, ăt lĕ mơneč kiăng kŏ sang ayŏng pơtlaih rin hăng lĕ pơplih mơ̆ng anih mdrô. Hrŏm anŭn jơlan ngă pơjing anih mdrô hăng pơčrang črăn anŭn lĕ anih mdrô châu Âu. Hơnơ̆ng blung lĕ giăm 70 črăn tuh lĕ dưi sĭ tơbiă pơ châu Âu. Tơdah lĕ ngă dơ̆ng hmâo rơnuh wai pơgang hăng rơtuh ageh lĕ mra hrơi blơi nao kơsem leng. Ba nao kơsem leng ageh lĕ ƀu hmâo rơngiă prăk ôh, ƀing lĕ tơdah ƀu hmâo lĕ, lĕ rơngiă prăk. Rơnuh lĕ amăng anih hrơi blơi lĕ kơnơ̆ng kơ lĕ gah phơn ia jrao kơ ñu lĕ brơi tham tam, hrơi mă mơ̆ng bruă pla pơkroh rĕ hơđong kơjăp. Kơčăng kiăng tơdơi anai ană plơi hmâo lŏn jing lĕ pơplih pơƀĕ pioh lĕ pơđĭ hrơi mă kơ sang anŏ. Tơdơ̆ng mơ̆ng chính phủ pơtrŭn, dră pơtrŭn nghị định gah đang hmua hữu cơ, chính phủ ăt lĕ kơsem brơi anăn tơlơi pơpho kơ yăt đĭ đang hmua hữu cơ rơbang thŭn 2020, 2025. Hăng kơnơ̆ng bruă gum pơthâo ƀing mơi lĕ khĭn hơtai pơkŏ pơjing hăng rơkâo kiăng. Hơdôm rơbang črăn ngă pơjing lĕ hrŏm bĕ lĕ hăng hơdôm gru rup. Hrŏm hăng anŭn lĕ hmâo hơdôm bruă kơnuă lĕ pơthâo kơ mơnuih ngă pơjing, hơdôm tơlơi lĕ pơtan. Anŭn lĕ sa amăng hơdôm bruă sĭt nik, yua anŭn kiăng kơ amăng hơdôm rơbang črăn ngă pơjing, pơtăm pla, ăt hrup hơdôm gru rup bĕ lĕ hăng hơdôm kŏ sang mơnuih ngă hmua gir ƀôdah lĕ hăng hơdôm hợp tác xã. Ăt lĕ ngă pơjing sa mơneč tŭ hmâo nao jơlan sĭt nik hăng mơnuih ngă đang hmua hữu cơ. Ngă pơjing hữu cơ glĕk lĕ jơlan nao kơyar đĭ kual pơ̆n lan ƀơi Đăk Hà pioh nao truh kơ phŭn anih đang hmua hơđong kơjăp, hrŏm lĕ mơta bruă anŭn hơdôm gru rup đang hmua hữu cơ ăt ƀrư̆ ngă pơjing kơyar đĭ tui jơlan phŭn gơ̆ng amăng kual năm tring. Hợp tác xã đang hmua kual kơdư Tây Nguyên Farm lĕ sa pơgru tui anŭn. Amăng kual lŏn ƀu hiam hăng hơdôm đang cao su, abih weng črăn duah mă lŏn lĕ rơnguĕ, hơdôm thŭn rơgao hơdôm ƀâo, hơdôm mơnuih amăng hợp tác xã lĕ kiăng kơ drang pơkơjăp, jing hơdôm đang hmua phŭn boh trâo hăng ala lŏn 16 hekta, amăng anŭn kơphê, lĕ mơnuih ngă hmua Đăk Hà, kơphê lĕ phŭn juăt pla. Hăng ăt lĕ phŭn pla dưi hmâo hợp tác xã tleng yôm, samơ̆ phara hăng bruă anai lĕ asar kơphê dưi pơtrŭh ngă tơl weng črăn prŏng hloh rơnuh hmâo kơjăp hloh. Črăn organic lĕ pơkŏ brơi ngă tui tơlơi pơkă ră anai lĕ ăt ngă kiăng hăng hơdôm tơlơi jŏk pơkă rơtuh ageh gah mơta dram phŭn pla. Kâo kơčăng kiăng ngă pơjing rai hơdôm dram gơnam mă djăp mơnuih mĕ yua leng ƀuh djơ̆ pran hăng dram gơnam mơ̆ng kâo. Hrup hăng ayŏng adơi ăt ƀuh. Hăng lĕ bruă anai kơčăng kiăng dưi hmâo kơnuk kơna hơdôm kơnơ̆ng bruă gum djru hơdôm dră kơ li phiăn ƀơi anŭn. Brơi leng gum djru gah abih bang pơdjăp hơdôm tơlơi tŭ pơthâo kiăng bĕ. Ageh mơ̆ng pla truh nĕk wai hrơi mă ngă pơkra. Hơdôm kơ̆t ană plơi hăng mơnuih ngă pơjing pioh lĕ pơkŏ pơjing sa đang hmua hữu cơ kiăng klă. Hăng hơdôm čô mơnuih ngă djơ̆ kơjăp bruă čih lui rơnĕk wai mĕ yua phơn hữu cơ. Pruih ia jrao sinh học pơkơjăp hrơi blan pơčơlah hlâo kơ hrơi pĕ. Hrơi anai kơphê hna mơ̆ng hợp tác xã sim srô ƀơi anih mdrô hrup Hà Nội, Đà Nẵng, čar pơprong Hồ Chí Minh. Tơlơi tơr pơgru mơ̆ng dram gơnam asar kơphê rơwang črăn hrơi pĕ ngă pơkra. Ană plơi pơjing rai phŭn hữu cơ pioh ngă pơjing rơnĕk wai kơ hơdôm bơyan tiŏ tui. Hăng kâo brơi čĭ giăm hơdôm bruă ngă dram gơnam čĭ giăm hăng iâu hơdip klă hiam. Ƀu brơi mĕ yua ia jrao pruih, ƀu brơi mĕ yua ia jrao hóa học sat. Hăng pơhrŏ hơdôm đang hma pơtĕm pla tui jơlan hơm krah hữu cơ hăng ngă tui jơlan rơtuh ageh, jơnăn mơ̆ rơtuh ageh ngă đang jăp kơ ană bă hăng sang anŏ jơnum ƀơi anai klă pran jua. Ră anai dram gơnam kơphê glăk rơkâo kiăng črăn hmâo tơlơi tui sem lăng tŭ pơthâo dram gơnam rĭm ƀă sa mta dram kiăng kơ tui ba dram gơnam anih pơdrô. Đang hma hữu cơ tui jơlan nao djơ̆ hăng rơwang črăn. Ang lĕ kơnơ̆ng kơ pơtruh ngă gir drang hăng gir pơkhŏm kah tui. Pơplih iâu adih hrơi jing ngă sat truh ngă pơjing đang hma. Hrăm pơđôn, yua tơlơi kiăng pơđĭ rơnŭk pơdruih amăng hơdôm črăn thun pơnap, hăng rơnŭk pơdruih kiăng mta dram ngă đang hma hữu cơ, hrơi jing pơđĭ glông, amra ngă pơplih ngă đang hma amăng tar lŏn tơnah. Hăng hrơi pơgru pơtĕm pla hữu cơ, pơkŏ pơjing mơ̆ng sui ngă đang hma Việt Nam, lĕ juăt bruă hmâo tơlơi tui, pơčrah hăng tơlơi lu ler hăng wang pơgă, rơnŭk kơjăp hiam blung dêh čar, hăng Đăk Hà, hăng tơlơi tui lĕ gum djŏp kơphê, kual pla añăm puh troh, pơƀut mơ̆ng čar Kon Tum. Lĕ anih pioh kual bơlian anai, pơrơ̆t kơtang hăng truh nao pơkŏ pơjing, hơdôm kual juăt pla gir đĭ ngă đang hma hữu cơ, truh nao nua hơđong kơjăp. Đăk Hà tui lăng lĕ đang kơphê mơ̆ng čar Kon Tum. Hmâo truh kơ 11.000 hekta, mơ̆ kơ 24.500 hekta kơphê mơ̆ng tar čar. Hrơi mă thun 2003 rơnŭk hmâo kơphê Đăk Hà glông hloh 3 mkrah tơn 1 hekta. Črăn thun 2002 rơnŭk kơphê mơ̆ng tring pơđĭ mơ̆ng 10 truh kơ 20 črăn tuh. Tơdah mơ̆ yua kơ nua phơn dram gơnam pơđĭ glông, hăng hmâo mta pơđĭ dua wơ̆t. Wơ̆t kơ đa pơđĭ dua mkrah wơ̆t, yua anŭn tơlơi tŭ yua dram gơnam ƀu glông. Tơdah mơ̆ hăng hơdôm hợp tác xã, khĭn tai pơplih jơlan kơyar đĭ hữu cơ. Jing lĕ tơlơi tŭ yua dram gơnam ăt ƀuh pơdah hăng anai lĕ sa tơlơi sĭt nik. Pơhmu hrup hợp tác xã đang hma Sáu Nhung, kơsung nao hlŏng bruă pơtlĕ phrăm 20 čô mơnuih. Pioh ngă pơjing kual anih pla kơphê 300 hekta, mă yua công nghệ pruih tơjroh. Ngă pơkra phơn hữu cơ, mŭt hrŏm phun ia tơjroh. Thun 2022 rơnŭk hmâo kơphê mơ̆ng hợp tác xã 4 tơn 1 hekta asar, hăng lĕ thun 2003 rơnŭk hmâo pơđĭ 27 črăn tuh, djŏp phun pruih ia pơkrem. Hăng bă lĕ tuh plưn phun phơn hữu cơ kơmlai hrơi mă kơphê, hăng djŏp tal blung tring Đăk Hà. Ƀing mơi črao brơi bĕ pioh pơtĕm pla tui jơlan hữu cơ. Hăng lĕ hơdôm mta bruă ngă pơjing tui jơlan rơtuh ageh. Truh pơ anai ƀing mơi glăk lĕ pơtĕm pla hữu cơ hăng glăk pơtĕm pla tui jơlan ngă pơjing tơlơi tlôn lĕ hrŏm abih bang dram gơnam ngă pơjing leng kơ lĕ pơjing bruă hữu cơ pioh pơjing rai dram gơnam ageh, yua anŭn mơ̆ hơdôm thun brơi rơgao thâo kơ anih pơdrô hmâo lĕ ƀu klă, samơ̆ ƀing mơi ăt bĕ pioh hmâo kơmlai amăng đang phun pla. Pơnap truh ƀing mơi ăt pơtĕm pla dơ̆ng hăng pơdjăp dơ̆ng pơbĕ akŏ sang pơmŭt nao amăng črăn. Hmâo dơ̆ng phun phơn hữu cơ pioh pơtĕm pla ngă pơjing ia hăng ƀôdah lĕ pruih ajan ƀơi phun pơjing črăn abih bang hữu cơ organic. Gru rup tơmŭn prung lĕ tŭ črăn bruă pơtrŭt ngă hma mơ̆ng tring Đăk Hà. Anai lĕ gru rup mă yua hơdôm dram gơnam hữu cơ hăng hơdôm črăn vi sinh pioh ngă pơjing. Ƀu hmâo mă yua phun hóa học ƀôdah lĕ ia jrao pruih. Dram gơnam tui pơdưm nao mơnua 45 truh 50.000 prăk 1 kilogram, hăng nua teng lĕ 2.700 kilogram. Hăng tui mơ̆ng kla prăk hmâo kơmlai 50 klai prăk sa anih sang. Ră anai anih pơdrô blơi tơmŭn prung ageh, hrup hăng hơdôm đang añăm boh troh tui hơdôm jơlan hữu cơ grăp prŏng bĕ tơlơi kiăng jai lu. Tuh plin hữu cơ tŭ mă phun ia hăng phơn, yua anŭn mơ̆ mơnuih pla pra tui pla tiŏ tui bơyan. Hăng lĕ tơlơi tŭ yua ba klĕ mơ̆ng đang hma hmâo djŏp kơ anih pơdrô năng ai ñu rĭm thun. Lĕ hrăm mă mơ̆ng pơtĕm pla truh kơ giŏng đang hma anai tơmŭn mơ̆ng 7 hrơi. Amăng rơwang črăn mă mơ̆ng pla truh kơ hrơi 27, 28 lĕ truh kơ mơboh hrơi mă, hlăm phrâo lĕ mơ̆ng 10 truh 15 hrơi. Giŏng lĕ rơwang črăn anai tơmŭn glăk prăp pre lĕ kiăng kơ mơboh hăng 15 hrơi tui mơ̆ng hrơi pĕ 30 hrơi, hrơi mă kơ čư̆ abih sa rơwang črăn tơmŭn. Hợp tác xã Quay Kơtư Tây Nguyên Farm. Ră anai hmâo 15 čô mơnuih amăng 130 hekta lŏn ngă pơjing, amăng anŭn 50 hekta ngă pơjing phun boh troh hrup pơtơi sầu riêng hăng boh ƀơr, tŭ klĕ ala lŏn cao su, cà phê. Hlăm brô 40 hekta pơtơi mơ̆ng hợp tác xã glăk ngă pơjing tui jơlan tơlơi pơkă Global Gap, pioh ngă pơjing sĭ tơbiă bĕ lĕ pơ anih mdrô Trung Quốc. Ră anai tar ala lŏn pơtơi mơ̆ng gơ̆ng anih tui hmâo pruai hăng phŭn hữu cơ, drăp gơnam sĭt lĕ mta phŭn anai hrup hăng pơtơi brŭ djơ̆ răm ƀu hmâo kơjăp sĭ tơbiă, pơlĕp hrăm hăng lĕ akan amăng anih ia akan krô, tui amăng tơnao ia ngă pơjing ƀu tui. Phù hợp và có rất là nhiều những cái mà ưu đãi thuận lợi, ví dụ như là từ một số từ các cái vỏ cà phê. Kâo ƀuh lĕ djơ̆ hơdră hăng hmâo lu dŭm tơlơi tui rơhuaih. Mă mơ̆ng hơdŭm mta bruă, pơhmô hrup hăng mơ̆ng kơđoh kơphê sĭ tơbiă, dŏ rơbeh, hăng hơdŭm akan amăng hnoh ia amăng kual anăm. Ñu djơ̆ brŭ hăng ƀu hmâo tŭ jua, ñu anŭn ngă phŭn hmâo đăm lu bĕ. Pĕ nao jing phŭn hữu cơ, lĕ ñu klă bĕ. Jai pơhrŏ prăk kăk, jai pơđĭ dlông, nuai jôm drăm gơnam. Vừa giảm được cái chi phí, vừa nâng cao được cái giá trị về cái sản phẩm. Ƀơi iâu bruă kơsem lăng pŏk hrơi gru rup mă yua phŭn hữu cơ pioh pơhrŏ prăk kăk mplung, rơnuh nuai drăm gơnam kơ ană plơi lĕ pơđĭ dlông. Kơnơ̆ng bruă đang hma tơring Đăk Hà, glăk lĕ mă yua dŭm dră gum djru tuh plin mơ̆ng trung ương pơkŏ pơjing dŭm tơlơi gum djru mơ̆ng kual ƀôn lan djơ̆ hơdră, pioh kơ yar đĭ đang hma, mŭt nao prŏng tơlăm, amăng anŭn đang hma hữu cơ. Hrăm anŭn mă yua công nghệ dlông pơlĕp hrăm hăng công nghệ ngă pơkra anih mdrô. Djơ̆ tơlơi kiăng mơ̆ng mơnuih mă yua pơwih brơi sĭ tơbiă amăng hrơi blan pơanăp. Tiêu chí về nông nghiệp hữu cơ thì chúng tôi cho rằng là theo Nghị định 109 thì cũng có những cái quy định cũng đã tương đối là rõ ràng. Tui Nghị định 102, 2009, tơlơi pơkă kơ đang hma hữu cơ rơbeh hơdŭm mta bruă sĭ rơđah hăng sui tơdơi. Ƀing ta kiăng ngă pơjing sĭ rơđah hăng mơnuih ngă hma pơhmô hrup hăng tơlơi pơdŭm gah lŏn, gah ia. Ñu sĭ rơđah hiư̆m pă, jing kiăng kơ ană plơi ngă hma pơtruh ngă mtam. Pi hăng ƀing mơi jing lĕ ăt hmâo dŭm tơlơi pơngŏt. Yua kơnuk kơna, aka hmâo tơlơi jŏp pơkă, kiăng rơnuh prăk apah ƀôdah dŭm kơnơ̆ng bruă, yua anŭn mơ̆, hơdŭm mơnuih ngă hma, glăk kơsem duah kơ kơ hŏk ăt hrup hăng ka tui pơklă. Amăng hrơi blan mơnuih ngă hma ngă pơjing đang hma bưp tơlơi pơklă yua kơ prăk kăk mơ̆ng ngă pơjing đang hma pơđĭ dlông, bruă mă yua dŭm dră mơneč ngă pơjing đang hma hữu cơ. Pơra lĕ jơlan nao gum djru mơnuih ngă hma pơhrŏ prăk kăk ngă pơjing rơgao anŭn pơđĭ dlông kơmlai mơ̆ng đang hma.